بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до аса, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехь вайна ма-хаъара АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила луш не, «وقولوا قولا سديدا», дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила луш не. Иштта шу хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала дика йолуш йолу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», АллахӀ Далла, Делан Элчана муьтӀахь верг, «فقد فاز فوزا عظيما», кхаьллинчу къематдийнахь цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «إنما يخشى الله من عباده العلماء», баха. И цхьа аят ду. Баккъала АллахӀ Делах кхоьруш берш Ӏелам нах бу-кх аьлла. Кхера ма-веззара АллахӀ Делах кхоьруш верг Ӏелам стаг ву-кх, боху цо. ШолгӀа аят ду вай: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», аьлла. Шайна ца хууш дерг хуучуьнга, Ӏелам стаге, Ӏилма долчуьнга хатта аьлла. КхоалгӀа Ӏарбошин хьикмат ду иза: «الإنسان عدو ما يجهله», шена ца хуучунна мостагӀа ду-кх адам аьлла. Аятехь аьлла иза: «بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه», шайна ца хуург харцдора цара аьлла. ХӀинца и аяташший, и хьикматий вовшах тоха хьовсур ду вай. Уггар хьалха: «إنما يخشى الله من عباده العلماء», боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Ӏилман дозалла гойту кхо. Ӏилман дозалла дуьйцуш дуккха аяташ ду вай. Масалан, АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀара хӀума сов даккха аьлла дац Ӏилма бай. «وقل رب زدني علما», аьлла. Ахьа ала: «ХӀай сан Дела, со Ӏилмехь сов ваккха ахьа», ала, Делан Элчане деха аьлла. Кхин хӀума сов даккха аьлла деха аьлла дац, Ӏилма доцург. «هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون», боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀума хууш берш, Ӏелам наххий, и ца хууш болу, Ӏилма доцуш цхьатера хир буй? Хир бац дера. «لا يستوون», боху цундела. Цхьатера хир бац уьш. ХӀунда аьлча хӀума хууш верг, Ӏилма дерг серлонехь ву, жахӀил стаг, Ӏилма доцург боданехь ву. И серлонна тӀаьхьа дӀаваха везаш ву, и ца хуург хуучунна тӀаьхьа. Цундела АллахӀ Дала: «فاسألوا أهل الذكر», аьлла. Иза хуучаьрга хатталуш не шайна ца хуург аьлла. Ца хуучаьрга хаьтта а ца аьлла, воккхачуьнга хаьтта а ца аьлла, дикачуьнга хаьтта а ца аьлла, Ӏилма долчаьрга хатта аьлла АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «فاسألوا أهل الذكر», аьлла. Делахь а цхьа цамгар ю вайна юкъахь, дуккха болчу нахана юкъахь. Ахьа Ӏилма долуш, хьайна хууш долуш и хӀума аьлча, и хӀума къобал ца до вай. ХӀунда аьлча вайна хӀинццалц хууш долу хӀуманца, вайна хӀинццалц дезаш долу хӀуманца и догӀуш ца хилча. Цундела боху АллахӀ Дала: «بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه». Шайна ца хуург харцдора цара аьлла. «الإنسان عدو ما يجهله», Ӏарбоша аьлла. Шена ца хуучун мостагӀа ду-кх иза аьлла. Масал вай далича, хийла АллахӀ Дала хӀара боху хьуна, Делан Элчано хӀара боху хьуна аьлча, вайна юкъахь карабо вайна, цхьамма хьенехчо иштта ма аьллера, цхьамма хьенехчо вуьшта ма аьллера аьлла. Цо-м шена и хьенех дукха везаш, цо аьллачух теша бохуш хир ду, и хьенех дукха ца везаш вай дац, ша дерриге ду вай и везаш. Делахь а Ибн Ӏаббас хӀун боху? Эцу хьенехчул а везачо аьллачунна хӀун боху Ибн Ӏаббас? Ибн Ӏаббас Делан Элчанца хьадис дуьйцучу хенахь, цхьамма хьала а гӀаьттина аьлла, Абу Бакарс а, Ӏумарс а иштта ма элира аьлла. «أقول لكم», боху цо, ас шуьга Делан Элчано боху аьлча, «وتقولون قال أبو بكر وعمر», Абу Бакарс, Ӏумарс боху аша аьлла. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дешан дуьхьал хӀума аьлларг даличи, чӀогӀа оьгӀазбоьлхуш хир бу асхьабаш. Абу Бакарна, Ӏумарна хӀума ала долуш ма ца аьлли Ибн Ӏаббас. Делахь а АллахӀ Делан Элчан дош хьалхара долу дела аьлла массо а хӀуманал а. Ӏайшатан тӀе хабар деана, адам делча, делла долу адаман тӀехь цуьнан цӀахь берш билхча, и адаман Ӏазап совдоккху аьлла. Ӏайшатас аьлла-кх: «والله ما قال هكذا», аьлла. «Валлахи, Делан Элчано иштта ма ца аьлла», аьлла. Цигахь вуьйцург муъмин стаг ма вац, Делан Элчано кафир ма ву аьлла иза. Кафиран тӀехь велхахь, къе Ӏазап совдер ду аьлла. ТӀаккха хабар дохьуш веанчо иза Ӏумарс а, Абу Бакарс а иштта ма элира аьлча, Ӏайшатас хӀун боху? «تحدثان», боху, «تحدثون عن غير كاذبين وغير مكذبين». Аша вуьйцуш верг-м цкъа пуьчаш буттуш а, я цхьаммо пуьчаш буттуш ву аьлла вийцина а воцуш, тешаме ши стаг ву, «ولكن السمع يخطئ», боху цо. Делахь хезчу хенахь кхечу кепара хезна хир ду-кх иза. Я нийса ца кхетта хир ду-кх шу цара аьллачух. И вай я и нийса ца кхетта хир ду-кх, вайна нийса хьа ца кхачийна хир ду-кх аьлла, ойла ца йо вай, Дала боху хьуна, Делан Элчано бохуш лаьтташехь, вай хьенехчо-м иштта ма бахара, вукхо-м хӀара ма бахара, суна до хьенех цхьа меттехь цхьа чӀогӀа дика стаг ву иза, гуттар а гӀараваьлла стаг ву иза, цо олуш дерг иштта ма дара олий, вай Дала боху, Делан Элчано боху аьлча, къобал ца до вай. Кхераме хӀума ду иза. Кхераме хӀума ду иза, хӀунда аьлча даг чу куралла ян там болуш хӀума ду иза. Куралла хӀун ю вай, я сийсара пхьуьйра ламазехь дийцара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر», аьлча, шен даг чохь цхьа кӀеззиг а куралла ерг ялсамане гӀур вац аьлча, цуьнга хаьттина-кх, цхьаволчунна шен тӀейогӀу хӀума хаза хила лаьа, шен кога йогӀу хӀума хаза хила лаьа аьлча, Делан Элчано и яц куралла аьлла. Куралла хӀун ю аьлча, «بطر الحق وغمط الناس» аьлла. Ахь бакъо къобал ца ярий, нахана хьо нахах ца веш, нах хьайл кӀезиг хетар аьлла. Бакъо ю АллахӀ Дала бохург, бакъо ю Делан Элчано бохург, Ӏалайхиссалату вассалам. И Дала, Делан Элчано бохург Ӏилма долуш нах бу. И Ӏилма долуш нах хилча, АллахӀ Дала: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шайна ца хуург Ӏилма долчаьрга хатта аьлла хилча, тӀаккха цара бохург тӀелаца деза вай. Вайн цхьа хьадис далира Ӏайшас аьлла. Тахана вайна, вай кешнашкахь цхьамма, вайна юкъахь волуш цхьамма Маликас аьлла долу цхьа хаза къамел далина. Маликас аьлла долу. Делахь цигахь хезаш болчу нахах цхьамма, иза хьенехчо, ас цӀераш ца йогӀу церан, иза хьенехчо ламаз дечул а Ӏилма Ӏамадар гӀоле ю бахара аьлла, иштта кхетта-кх цунах. Цо цкъа аьлла дац и иштта. Цо Ӏилман дозалла дийцина. Цо и долуш, далуш ма долу, и сурт хьа а далийна, вай кхето гӀиртина, вай ца кхетта-кх цунах. Иштта вай нийса кхета а ца кхетий, цхьамма хьенехчо иштта бахара олий, иза хьенех тӀе харцо кхуллу вай, хӀокхо бохуш долу бакъдерг къобал ца до вай. ТӀаккха вай хьал кхераме хуьлу. Цундела вайна ца хууш дерг ца хаьа аьлла, Ӏад а йина Ӏелам стага аьллий иза? Ӏелам стага аьлларг къобалдан деза вай. ХӀунда аьлча Делан шен дуьхьа ара а ваьлла, къа а хьаьгна, и шуна и дӀакхачо гӀертача, къахьегна дера цо. Вай цуьнан лерам ца бича, вай хьал дика хир дац. АллахӀ Дала Ӏелам нах лерам бечарах а, бакъдерг къобал а дина, и тӀе а лаьцна лелочарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.